Helo a chroeso nôl I Sesiwn Sul gyda fi, Griff Roberts. A fi Evan Fairclough. Byddwn ni yma am y ddwyar nesaf yn eich diddannu chi gyda lwyth o gerddoriaeth, sgwrsio a hwyl. Ni nôl, wythnos yma, fi a Griff, a ni'n neud y raglen yma dros Skype, sydd yn ffordd newydd iawn yn neud y raglen. Mae'n eitha weird, achos dyma'r tro gyntaf ni wedi gwneud y raglen, ble ni ddim actually wedi fel bod gyda'n gilydd, so mae hwn yn brofiad rhyfedd iawn. Fi'n credu bod hyn yn rhyw fath o feat technolegol, so I byth di wneud hyn beth mor dechnegol a hyn. Na, fi'n gwybod, bydd hwn yn weird os mae actually'n gweithio. Ie, fi'n gwybod. Mae Evan yn gyfrifol am hwn I gyd, os gen I ddim ffydd o gwbl yn fy ngallu technolegol, felly fi'n rhoi fy ffydd I gyd yn Evan ar gyfer y raglen wythnos yma. Ie, fi ddim yn siŵr sut mae hyn yn swnio, ond fi'n gobeithio bod yn swnio'n iawn. Ie, fi'n credu dyle fe. I mean, dim reswm pam dyle fe ddim. Yeah. So, mae jyst eisiau ni groes I bysedd bod popeth yn mynd yn iawn. Ond mae dyn ni llwyth ar eich cyfarchu, weddill y raglen, ni'n mynd I fod yn trafod Disney Plus. Fideo cyntaf Sianel Tim, sy'n rhywbeth cyfroesion. Gallwch chi'n mynd I wylio hwnna ar AM. Sianel Tim. Enw'r app yw AM. Neu mae hefyd ar YouTube, ond na I ddim dweud fel bod angen I chi rando ar weddill y raglen er mwyn ffeindio mas mwy am hwnna. A hefyd mae gen i'r quiz wrth gwrs, un o uchafbwyntiau'r rhaglen. Ie. Right, nawr mae'n amser am y pwnc llosg. Felly, Griff, beth yw'r pwnc llosg wythnos yma? So, syniad Evan oedd hwn, fi ddim yn cymryd y credit am hwn o gyfl. Y pwnc llosg wythnos yma yw, oes well gyda chi yoga neu tai chi. Fi'n siŵr bod gyda dim lot o'na chi farn ar y pwnc llosg yma, ond mae gen I Evan farn gryf iawn. Felly, a yn anffodus, does dim poll I ddilyn, oherwydd mae Facebook unwaith eto jyst yn penderfynu ddim roi'r opsiwn o greu poll. So, does dim poll gen ni, sori am hwnna, fi'n gwybod faint mae pawb yn caru'r polls. Ond anyway, fi'n bersonol yn mynd I fynd am tai chi. Fi'n berson yoga. A wen, nath rhywun ddod mewn i'r ysgol yn mis Rhagfyr fi'n meddwl oedd eleni I wneud fel sesiwn tai chi gyda ni. A nath ni ddysgu sut I gyfri lan I 10 yn Mandarin, gyda'r os fi'n gallu cofio fe, barod. I, ar, san, si, o, lio, zi, ba, gio, si. Mae'n rhywbeth fel yna, Dim quite. Os ydych chi'n rhywun o China yn dweud hwnna iddyn nhw, sa'n hollol siŵr os bydden nhw'n deall, ond mae rhywle along those lines. Felly... Evan, Wait. Fi eisiau gofyn mwy am... hoffi yoga? Am dwi'n hoffi yoga, oce. Wel, sa'n massive yoga fan. Fi ddim yn mynd o gympes o mynd I clybiau yoga, although mae lot o bobl yn, a mae yoga yn peth gwych, achos mae'n gallu gwneud chi mynd yn llai stressed. Mae lot o bobl yn dynyddio, mae lot o fel, fi'n clywed bod lot o doctorau wedi dechrau prescribe fe I bobl, achos maen nhw'n gael stress. Fel meddwl garwch. Mae'n dda I gefnau bobl, sy'n cael problemau gyda eu cefnau. Ie, ydy. Mae'n helpu bobl ymlacio. Fi ddim yn gwneud, actually na, fi'n gwneud yoga dwywaith yn fy mywyd. Sut oedd e? Sut brofiad oedd y yoga? Well, actually, nes I really hoffi e. Is ti'n meddwl, really sceptical. As in, o'n I ddim yn massively mwynhau wneud e, ond o'n i'n teimlo'n wych ar ôl wneud e. Dyle ti fynychu sesiynau yoga? Fi'n credu bod rai yn digwydd yn ymhenolfan garthol o gallu ti fyny. Oes na? Falle na I dechrau mynychu nhw. Ie? Na, fi'n credu, sa'n siŵr, nes i'n mwynhau'r actual thing o to, nhw'n dweud, caid y lygaid I don't know, taking the moment, stuff o'na. Ond, ar ôl, o'n i'n teimlo mor ymlaciedig. Fi'n meddwl falle bod ti wedi mixo lan yoga gyda myfyrio. Na, fi ddim. Ond, weithiau yn yoga, maen nhw'n myfyrio. Okay, na I trust o ti, cos fi byth actually wedi gwneud yoga o'r blaen, felly I'll take your word for it, Evan. Mae'n really nice. A ti'n mynd yn really flexible ar ôl wneud e. As in, sa'n siarad o lot o brofiad. Fi ddim yn gwneud e unwaith, ond... Ie. So, i wedi ddweud gyda?
Wel, dwywaith, ie, dwywaith. Mae fy stori yn newid. Dyn ni go. So, Mae lot Griff, o dyllau yn y stori yma. Ie, sorry. fi eisiau dysgu mwy am Tai Chi. So Be ma'n fel? basically, ti'n fel stretcho lot, a mae'n really brifo. Dyna gyd fi'n gallu cofio i fod yn hollol honest. Fi dim ond i'n gwneud e unwaith, ond fi'n cofio stretcho lot, a fi'n cofio o ti'n gorfod cyfri yn Mandarin. Mae'n rhaid i'n gwneud lot o symudiadau yn dweud. A symud Ie. rhwng dyn nhw'n redi araf, a wedyn siarad. Lot o symud yn araf a stuff. Ie. Ie. Ddim redi thing fi. Mae'n eitha anodd, actually, Tai Chi. Ydy? Ydy. So ti'n gwneud lot o fel balance o stuff. Ie. O beth fi'n cofio, oes. A hefyd, fi ddim yn Tai Chi expert, so fi'n dweud hwnna, ond gallu fi fod yn wrong. Ond fi'n cofio rhyw faint o fel balance. Dathon ni lan gyda'r, er gwybodaeth i'r gwrandawyr, dathon ni lan gyda'r pwnc llosg yma. Fel arfer, ni jyst yn dod lan gyda'r pwnc llosg, yn really spontaneously. Ni'n cael tro ar y Ie. Be mae'r pwnc llosg mynd i fod thos yma? A, cael ni, Griff yn gweud yma allan, te, a wedyn fi dweud, coffi. Ie. Ond tro fan, nes i gweud i mas, Tai Chi? Sa'n siŵr pan? Ie. So, ond dyna ni, mae wedi bod yn bwnc llosg a hanner. Ydy. Felly, Griff, nes i glywed bod ti wedi gwneud buddsoddiad. Wel, nid fi sy'n gwneud y buddsoddiad, buddsoddiad, mam sydd wedi. Ond, mae hwnna technically'n cyfri. So Disney Plus, mae fel, kind of fel Netflix, o ran fel, mae gyda chi lot o ffilms a rhaglenni teledu arno fe. Ond y gwahaniaeth yw, mae popeth ar Disney Plus. So mae gen nhw fel popeth Disney. Mae gen nhw popeth Star Wars arno fe, so fel y ffilms Star Wars i gyd, y ffilms Marvel i gyd, a stwff National Geographic hefyd. A Pixar. Mae gen nhw Pixar arno fe hefyd. A am ryw reswm, o'n i'n sgrolo trwy'r opsiynau sydd gen nhw arno fe, a mae gen nhw The Simpsons arno fe, a fi ddim yn hollol siŵr pa categori mae hwnna'n ffito mewn i, ond oedd e yna, so mae rhaid bod yn ffito mewn i un ohonyn nhw. Y ti'n gwybod bod y Simpsons yn predicto popeth yn y byd? Ie, ydw, mae'n really creepy pan ti'n edrych arno fe, actually. Ie, nath nhw predicto bod y coronavirus yn mynd i ddod, a bod Tom Hanks yn mynd i gael e. Dwi actually? Ie. Crazy. Fi wedi clywed hwnna. Si weld, maen nhw'n predicto stuff weird, fel nath nhw'n neud ages no, bod Donald Trump yn mynd i fod yn president, a wedyn nath hwnna actually ddigwydd. Oedd rhywbeth arall, o'n nhw'n gallu predicto'r sgôr am loads o football games ar un adeg, fi'n cofio. Fi'n cofio go hwnna. Mae mor strange, os dyn nhw fel psychic yn gweithio iddyn nhw neu rhywbeth. Ie, mae'n rhaid. Crazy. Felly, wyt ti'n credu dylai wneud y buddsoddiad yn Disney Plus? Fi wedi bod yn gwylio lot o Netflix yn ddiweddar. Fi wedi bod yn gwylio Peaky Blinders, sy'n actually really dda. Fi'n credu dylai ti wylio fe. Ond fi'n hoffi ffilmio Marvel, fi'n hoffi Star Wars, fi'n hoffi Disney Princesses, fi'n hoffi Pixar. Mae'n swnio fel... Mae'n swnio fel... Just a bit i ti. Sa'n gwybod beth yw hwnna, ond falle na i wylio fe just mwyn shown off bod fi'n gwylio fe, achos bod gen i Disney Plus. Flex. Cool. So ie, Pendant werth y buddsoddiad os ydych chi'n Disney fan. Diolch am yr amgymhelliad. Felly, mae rhaid ni trafod rhywbeth cadarnhaol sy'n digwydd yn y amser caled yma. Oes, wrth gwrs. Beth sy'n digwydd, Griff? So, mae fel... so dy fi'n esbonio hwnna. So mae tîmau ieuenctid Medsydd Iaith Rhondda Cynon Taf, Tim, ni'n gael nhw. Mae gyda ni sianel ar yr app newydd yma sydd wedi cael ei lansio o'r enw AM. A basically, mae e just yn fel... Mae pobl yn creu fel fideos a blogs a stwff a wedyn yn posto nhw. A maen nhw just yn fel rhywbeth bach hwyl i wylio yn ystod yr amser caled yma. So, oedd y fideo cyntaf wedi cael ei gyhoeddi wythnos yma. A then Steffan a Hugh a Sean. So, os ydych chi wedi bod yn gwrando ar y raglen yn aml, chi'n mynd i wybod pa fath o bobl yw Steffan, Hugh a Sean. A chi'n mynd i wybod bod y fideo yn
rhyfedd iawn, ond yn ddoniol ar yr un pryd. A so nathon nhw greu fideo sut i ymdopi mewn self-isolation. So o'n i'n gwylio hwnna dydd o'r blaen, oedd yn really funny. A hefyd, mae sianel YouTube i gyd fynd gyda'r sianel yma ar yr app. A enw'r sianel YouTube yw Sianel Tim. Tim mewn prif lythrennau. So gwnewch yn siŵr bod chi'n mynd draw ac yn subscribio i'r sianel YouTube ac yn gwylio'r fideos ar yr app a darllen y blogs hefyd. Well, i fi wneud hynny, so di subscribe eto ar YouTube. O'n i'n gwybod YouTube. O'n i ddim yn gwybod bod nhw'n mynd i greu'n chwaith, ond wedyn ges i neges ar WhatsApp yn dweud bod na sianel YouTube yn cyd-fynd gyda'r sianel yma ar yr app. So... Ond y fideo cyntaf yna, mor funny. Oedd. Hyw yn nefyn chwarae ddyn. Asta, yn y gyn nefyn chwarae ddyn. O'n i'n licio'r bit pan nhw fel cyfnogwch eich busnes y lleol, a wedyn nhw'n sefyll tu fas i'r siop lleol yn mynd, da iawn chi, da iawn. Okay, awn ni'r can nesaf nawr. Sa'n siŵr, fel textiwch mewn, achos ni ddim yn siŵr os yw'r Skype yn weithio'n dda neu beidio, ond os yw hoffwn ni wybod, os ddim, hoffwn ni wybod. Felly, gadewch i ni wybod. Griff. Evan. Oes ti'n dilyn core owner ar Facebook? Ydw fi yn, actually. O'n i'n actually'n gwybod beth oedd e, ond oedd nath mam weithio fi, dyle ti dilyn core owner ar Facebook, a ni fel, beth yw hwnna? So nes i dilyn e, a mae jyst yn sianel yma, dim sianel, tudalen, lle mae pobl jyst yn fel posto fideos o'n nhw'n canu a stuff. Ond mae actually'n really entertaining i wylio. Dwi'n gwybod, 30,000 o bobl, dydych dilyn e? Mae rhywbeth crazy fan. Actually, na i ffind y mas nawr yn union faint sydd arno fe. Ond 33,107 yn union, as of right now. A hoff beth fi wedi gweld arno fe yn bersonol yw oedd y fenyw yma, oedd hi'n dal ei chi, a oedd hi'n just yn mynd chiggy boom, chiggy boom, chiggy boom, boom, boom. Am fel o leia, oedd yn o leia 2 funud o hi'n dal ei chi yma, mynd chiggy boom, chiggy boom, chiggy boom, boom, boom. So oedd hwnna'n oedd e'n ddiddorol. Dyna gyd gen i weid, oedd e'n ddiddorol. Fi ddim wedi gweld cwpl o fideos. A nes i gweld un really funny. Oedd dyn ma, rhan nhw Dilwyn rydw fe, sy'n siwr. Ond oedd e'n mor funny. Oedd y fideo'n tua 6 munud o hyd, neu 5 munud, yn rhywbeth fanna. A nath e treulio tua 4 munud a hanner yn dweud oedd e'n mynd i dechrau chwarae'r piano. A nath e treulio tua 30 eiliad yn chwarae 4 cod. Oedd e'n mor funny. Oedd e'n gwisgo fel rubber gloves. Felly oedd e'n yn effect o'r piano. Oedd e'n mor funny. So i gweld hwnna, bydd eisiau fi trio ffindio fe. Sa'n siŵr os fi alffindio fe. Na i trio alffindio fe a na i anfon ei ti. Ond mae'n lyflu. Ewch chi dal yn Facebook, core owner. A mae'n sy'n dangos fel y ffordd cadarnhaol mae pawb yn dod at ei gilydd a helpu ei gilydd. A mae'n rhywbeth mor Gymreig hefyd. Fi'n cytuno'n llwyr. Dyma fersiwn ni o'r opera yn Reidal. Dyma'r pobl yna yn eistedd yn ei balconies yn gwylio opera. Dyna yw'r fersiwn Cymraeg o hwnna. Ni di cyrraedd diwedd yr awr gyntaf ar Sesiwn Sul. Amser yn hedfan. Mae bach yn delay. Mae bach yn delay rhwng fi a ti, Griff. Rhwng fi ym Mhont Brif a ti yn Efel Isaf. Fi'n gwybod. Mae'n weird. Fel, chi'n gwrando ar y raglen yma nawr, ond fi Efan mewn llefydd completely gwahanol yn neud e. Ond, ni wedi cael diwedd yr awr gyntaf, ond peidiwch â phoeni, achos byddwn ni nôl ar ôl y newyddion gydag awr arall yn llawn adloniant, a ni'n mynd i wneud y quiz sydd yn gyffroes iawn. Dwi'n gwybod pawb troi'r quiz, felly byddwn ni nôl gyda hwnna ar ôl yr newyddion. Felly, nawn ni weld chi mewn munud. Croeso nôl i'r ail awr o'r Sesiwn Sul. Mae dyn ni llwyth ar y cyfer chi yn yr ail awr. Hwrê! Mae'r delay dal yn gweithio. Mae dyn ni fach o mwy o radio arloesol ar cyfer chi yn yr ail awr. Radio arloesol. Fi'n licio hwnna. Ni'n creu hanes fan hyn. Ni'n mynd lawr yn llyfrau hanes, Griff.
Ydyn, fi'n siŵr taw nid ni yw'r pobl cyntaf i wneud raglen radio dros Skype, ond Wel, dyma'r tro cyflwyno cyntaf i ni raglen. wneud e, so... Yeah. Fi'n cyflwyno raglen radio o fy stafell gwely. That's the dream. Yeah, mae'n crazy. Wow. Wow. More exciting. Mae dyn ni llwyth ar cyfrwch chi'n rhaid, ar llwyth o gerddoriaeth. Mae dyn ni'r quiz, exciting iawn. Uchafbwynt o raglen, bys ni'n dweud. Yeah, bob wythnos. Fi wedi sgwennu quiz i Griff, a mae'n allan mynd i'n neud yn really dda, neu'n really wael. Fi'n edrych ymlaen i weld os fe'n gallu gweld. Fi'n rhaid i'n eitha hawdd i ti wythnos yma, Evan. Rhaid fod yn honest. Oh, actually, mae'n sort of hanner a hanner. Ti'n gwybod os yn neud nhw fel 5 really hawdd, o'n 5 really anodd? Ydw, ie. Fi ddim yn trio wneud hwnna. Mae jyst yn digwydd yn naturiol. Right, Griff, wyt ti'n barod i wneud y quiz? Ydw fi'n meddwl. Yn anffodus, jyst dim intro dyn ni wrthos yma. Fel arfer bydd dyn ni jingle. A ni'n caru dawnsio'r jingle, ond ni methu wneud hynny wrthos yma. Achos ni ddim yn digon tech savvy, neu beth bynnag maen nhw'n galw nhw. A ni hefyd ddim yn gallu canu'n ddigon da i berfformio'r jingle yn fyw. Gallu ni wneud I wish o'n ni. A bum bum, bum bum. Actually, na ni jingle bach. Na, oce. Oce, oedd hwnna'n ffain, ond oedd ddim yr un peth a pan ni'n cael actual jingle. Oh well. Okay, right, ti'n barod? Ydw. Okay, cwestiwn 1. Pa flwyddyn cafodd yma o hyd ei ryddhau? Cwestiwn 2. Ym mha flwyddyn ydy'r llyfr 1984 wedi leoli? 1984. Oh, na. Ym mha flwyddyn gorffennodd streic y glowyr? 1984. Ym mha flwyddyn ffrwydrodd yr adweithydd niwclear yn Chernobyl? Dylifio bo hwn. Pas. Ym mha flwyddyn enillodd Margaret Thatcher ei trydydd etholiad cyffredinol yn olynol? 1968 yw ges fi. Na. Ym mha flwyddyn ffurfiwyd y blaid Rhyddfrydwyr Democrataidd? 1900... Can we feddwl? 1908? Agos. Na. Mha flwyddyn Na. Mha flwyddyn gostyngiwyd Wal Berlin? 19... Sa'n siŵr. Mha flwyddyn dechreuodd the Human Genome Project? 1982? Fi ddim yn siŵr, fi jyst yn guess o fan hyn. Mha flwyddyn bu farw Freddie Mercury? 1900... Fi methu fod yn cofio beth... y project yna. 1996. Na. Mha flwyddyn cafodd Bill Clinton ei atal yn arlywydd America? Hang on. Gad fi weithio hwn mas. Okay. Ti'n neud maths nawr, oh gosh. Cofio rhaid ti ateb y cwestiwn blaenorol. Fi methu yn cofio beth oedd y cwestiwn fel. Freddie Mercury. Skip. Freddie Mercury. 1992. Un flwyddyn off. 1991. Pa flwyddyn cafodd yma o hyd i'r ryddhau? Okay, gaf fi feddwl nawr. Okay, so... Fi'n trynu maths fan hyn. Di hwn probably ddim yn mynd i fynd yn dda iawn. So, David... Fi'n gweld Clogs Griff yn symud yn ei fen. Hang on, so... Mae'n yn good radio, Griff. Gang ffysio ti. Hang on, bydd on yna. Deg. Efe un cynta neu ei Eileen? Un cynta. 94. 1994. Na, 1992. Dama. Oedd maths fi ddim yn digon da. Griff, tas ti wedi gwybod y patrwm, fes ti wedi gallu ateb pob cwestiwn yn cael 10 allan o 10?
Pam, beth oedd y Achos, patrwm? Oedd y ateb i'r cwestiwn cyntaf yn 1983, a'r ateb Ie. cwestiwn nesaf, oedd e jyst yn like un blwyddyn ymlaen. Felly, Ah. felly, pa flwyddyn Ceylon. cafodd yma hyd i'r rhyddhau? 1983. Ym mha flwyddyn yw'r llyfr 1984 wedi leoli? 1984. Ym mha flwyddyn gorffennydd Streic y Glowyr? 1985. A so on, so forth. O'n i'n meddwl, os ti'n cael un, falle bydd ti'n cael y lleill? Neu cael Diamond Road, ti'n meddwl, bydd ti'n gweld y patrwm? Ond no, yn anffodus. Dyna pam ni'n meddwl. Gwestiwn ges i'n gywir oedd yma flwyddyn mae'n 1984. Oh, mae hwnna'n embarrassing. Oh well. Na, do ddim. Mae'n good, mae'n good. You live and O'n i'n meddwl, beth ti'n allan neud yn amazing neu'n radio bile. So, ti di profi beth ti'n neud yn radio bile. Wow, diolch, Dan. Right, barod am ganlyniad y quiz. Fel, sa'n gwybod faint fi wedi cael, ti'n gwybod faint ti wedi cael. Felly gallwn ni fel... Ti'n gwybod faint fi wedi cael, ond sa'n gwybod faint fi wedi cael. So ni angen dweud fel canlyniadau yn gilydd yn gilydd. Okay. So, na ddweud ti gynta. Gys ti... Fi'n gwybod yn anffodus. Gys ti 1 allan o 10 yn y quiz. Pa'n gys ti? Gutted. Gys ti 4 allan o 10. Hey! Felly fi wedi ennill. Nes i ddim neud yn dda iawn. Na, ond nes ti dal ennill. Just bod ti roi quiz i fi oedd yn stupid. Oedd yn stupid. Oedd yn really, really glyfar. Oedd e ddim. Right. Yn anffodus, mae'r delay ar Skype yn really mesol lan fy menydd. Ni di cyrraedd diwedd y raglen ar sesiwn. Mae di hedfan. Mae wedi hedfan. Gan fod ni yma yn Skype, yn un sefyll, gwely. Yn cyflwyno'r raglen. pre-record o raglen. Mae pre-record o raglen yn eitha weird. Dim ond ail dro fi erioed i wneud e, ond mae'n brofiad eitha weird, achos just fel, fi'n neud hwn, gobeithio bydd actually'n cael ei gyhoeddi pryd mae fod. Ie. Ond mae hyn bach yn arbrawf, fel, son i wedi wneud o'r blaen, so son i siwr sut mae'n mynd i weithio, ond... Os dyw hwn ddim yn gweithio, nawn ni sortio fe mas. Ond dyna fe weithio. Ie, dyna fe. Gan i weld. Mae'n arloesol. Dyma, pryn ni'n edrych nôl ar sy'n nath ni ymdopi ar coronavirus sgriff. Na ni cofio bod ni wedi cyflwyno raglen radio yn un stafell gwely. Mewn gwersi hanes, mewn 50 mlynedd, bydd nhw fel, oedd pobl yn gorfod recordio rhaglenni radio yn ei ystafelloedd gwely. Bydd ni'n ffynhonell. Pryd mae pobl yn byw yn y cymalau achos rwy'n dianc rat people. Yeah. Dyna'r dyfodol. We have to face it. Yeah, fi wedi bod yn gwylio lot o Doctor Who. Mae'n amlwg. Nes i fel neges gan y Doctor o Doctor Who ddoe, achos nath y BBC postio rhywbeth. Jodie Whittaker, Doctor, di postio fideo bach. A fel neges i bawb fel i aros yn hapus ac i helpu i gilydd y stuff. A ddim really, really dda. Ond oedd dy hi fel gwisg. Oedd dy hi gwisg Doctor Who. A felly, mae'n rhaid bod yn meddwl bod ti'n cadw gwisg Doctor Who hi yn y tŷ. Oh, yeah. Wow. Yn barod am unrhyw just gyda hi'n gwisg Doctor Who. Just digwydd bod gyda hi. Y gombryd angen e. Fel fi. Ie, fi'n siŵr. Actually, gen i Dalek ar y wal. Fe gen i Dalek ar y wal yn y stafell. Sorry. Oes. Ie, fi'n cofio hynna, actually. Diolch yn fawr iawn am rand arno ni am y ddwyawr diwetha. Fi'n gobeithio byddwch chi'n aros gyda ni am yr wythnos nesaf hefyd. Hwyl fawr gen i fi ac Efan, a ni nawr yn mynd i fynd at y gan ola. Gwelwch chi wythnos nesaf.